nawr mae mwy o bencampwriaethau ynghylchoedd y defaid a'r moch hefyd ac mae'n bencampwriaeth yma ger y llyn. Mae'n braf iawn cael cwmni'r Prif Steward yma, Emyr Jones, ac mae'r hael wedi dod i wenu arnoch chi a'ch gweithgareddau. Dath e allan yn gywir erbyn bod chi'n cyrraedd yma ni. Mae rhyw ddylanwad ych chi ar yr hael. Wi ddim yn siŵr am hynny, ond dwi ddim yn mynd i anghytuno, achos tro dwythodd yn i fan hyn efo'n gilydd rhai blynyddoedd yn ôl, mi wnaethoch chi fod gwch yn llichio fi i'r llyn os cofiaf yn iawn. Fi credu do fe, ond o'n i'n newydd i'r swydd brynu, fi'n bach yn gallach erbyn hyn. Oedd hi'n boeth iawn bryd hynny hefyd. Oedd, oedd hi'n hyfryd. O'n i wedi cael dau ddiwrnod braf yma'n barod lenni, a mae nifer fawr o bobl wedi dod yma. Mae'r llyn mae'n ferw o weithgareddau. Wel ydi, ond rydyn ni'n cael bwyntio ar y gystadleuaeth sydd yma rŵan, pencampwriaeth i'r parau sy'n castio fan hyn, ie? Ie, castio yw'r gystadleuaeth yma. Mae dau agwedd i'r castio, pellter a cywirdeb. A dyna'r grefft yn dyfei, pa chi'n pysgota, chi moyn pysgota, le mae'r pysgod. A pwy sydd yma'n hyn rwan ar yr ochr cywirdeb yma? Mae'r ochr cywirdeb yma, mae yna hwpiau i fewn yn y llyn, a mae'n trio cael y genwair i fewn i'r hwp yna. Dyna'r broses yn yr ardal hyn. Ac wedyn, sut mae bod y deg sydd yn cystadlu, sut maen nhw wedi cael eu dewis a sut maen nhw'n gweithio fel pare? Wel, fi o'n y rhagbrofion yma ychydig amser yn ôl, a nhw'n dewis y goreion yn y rhagbrofion, a maen y ddeg yma heddi yn cystadlu, enwau rhai o'n nhw'n adnabyddus, wrth gwrs, a mae rhai wedi ennill mewn y gorffennol. Ond dyna'r grefft wedyn o fod â'i gilydd yw'r degfed a'r cynta yn cystadlu fel par, fel bod ni'n rhoi bareteg i bawb. Bareteg i bawb, ie, yma. A mae'r gŵr yn y cwrgl, be di ddyletswydd o fanna? Wel, dyna fi, mae ein te gosod y rhaffe a gosod y terfynnau ni. A mwy na thebyg, felly fydd bobl yn castio reit i pen drawr llyn. Mae Hywel, mab Moc Morgan sy'n yma. Mae o'n sylwebu draf yn cwhol. Mae o'n sylwebu, a fe sy'n trefnu'r gystadleuaeth. Wrth gwrs, mae o'n medru castio ochr draw i'r llyn. Mae profiad blynyddoedd ag e. A mae ferched e hefyd yn dda. Mae nhw wedi bod yn gweithio yma trwy'r wythnos, a gweud gwir. Bod merched Hywel wrthi, ond beth am ferched eraill? Oes yna dîm o ferched? Na, dim ond dwy ferch Hywel a Hywel sydd wedi bod yn egluro i bobl y ddawn o gastio. A mae'n dipyn o grefft, chymod, dim jyst twlu y genwair i fewn i chi. Mae'n y grefft ynddo fe hunan. Chi ffod sefyll i ddechrau a'r ffordd arbennig o sefyll. Os chi'n law dde, chi'n rhoi'r drod chwith ymlaen. A wedyn, i chi'n trial bydo bwrwyr i galed dyna'r ddawn, wneud e'n fwy araf, fel bod e'n disgyn yn araf, yn lle bod, os chi'n twlu i'r galed, mae'n mynd yn gwlwm. Ie, a dyna mae rhywun yn dysgu, ydy fe. Ie, ie. Ond mae'n awydd yna iddo fo fynd yn bell, felly mae rhywun yn dieddu i wneud yn galed, mae'n siŵr. Taflydd i galedach, mae'n fod fynd yn bellach, ond mae'n clymu wedyn, a chi'n mynd dal am un pysgodi'n wedyn wrth wneud hynny. Ar wahân i'r castio, mae yna bob math o weithgaredd eraill wedi bod ar y llyn ac maf yma'n denu lot fawr y gynulleidfa, dydy? O, di. Os chi'n edrych draw yna, mae yna ganwys, dipyn o ganwys yna. A pan bydd rheini ar y llyn, mae'r llyn yn llawn o bobl. Bobl yn felly yn canwa am y tro cyntaf yn ei bywyd, yn cael cyfle i fynd ar llyn mewn canw. A mae'n hollol saff yma. Mae diwedd y ddwfn iawn, a mae yna bobl dyn ni iachu bywyd yn sefyll yn y caban. Rhyw 5 trodfedd ar y man mwyaf. Mae'n llawn o ddŵr nawr, achos ni yn yr ystod cyn y sioe, ni wastad yn meddwl yn llanw fel anna, wedi bod saff bod digon o ddŵr yn dda. Ie, a mae'n gwirionedd, mae'n rhoi blas i bobl, yn dydi, fel sôn am y canws o fanna, rhoi blas i bobl o'r math o beth y gallan nhw'n neud yng nghefn glas. Wel, na beth yw e, chymod, yn dda, a beth sy'n boblogaidd hefyd, mae yw'r cwn yn retrifo fel bydde rhywun yn seithi, felly bydde'r ffesant, y hwyad yn disgyn ar y llyn. A wedyn mae'r cwn yn neidio i fewn y llyn a dod nôl ag e i Elfyn Thomas Elfyn sy'n neud yr arddangosfa yna. A mae hwnna'n hyfryd. Mae pobl yn mwynhau fe, a maen nhw'n gweiddi i roi cymorth i'r cu i achub beth bynnag sydd wedi cael ei daflu i fewn i'r llyn. Wel, da ni gorau gadael y llyn rwan, cyn i chi'n llichio fi mewn yna. Mae'n ddigon poeth, mae'n sôn i'n cael bod mewn yna. Mae dŵr yn lan, ni'n testo fe bob blwyddyn, ni'n siŵr bod e'n lan. Gymerech gair chi. Pa mor hir fydd yn wrthi rŵan ta cyn bydd yna ganlyniad? Rhyw awr fan hynna. Byddan ni'n am rhyw awr nawr, a wedyn fydd yna ganlyniad tri o'r gloch. Arferchog. Newn ni roi rhain i chi, chi gael cyfle roi nhw arno ar y teledu hyn. Fasa ni'n gweithio'n wych. Diolch yn fawr iawn i chi, Emyr. Diolch am y sgwrs.